Televidente, kon ta bai? Aki ku Meritza Hakma direktamente for di e isla di Sint Maarten, the Friendly Island. Pa nos por trese informashon pa bo pa loke ta trata e di tres snap election pa e isla for di 2016. E ambiente general aki na e isla for di ayera nochi, nos tin ku bisa ku algun di e partidonan ta tin nan último rallynan pa loke ta trata e último intento, un di e último intentonan pa nan por sa haya tur nan votadónan pa loke ta trata dia 9 di yanüari binidero, esta e dia di mañan. Algun di nan ku nos ta laga bo apresiá ku a tuma lugá ayera nochi ta esun di e UP Party, nos tin pa bo e USP Party, tambe ayera nochi ta tin e partido di National Alliance ku ta e partido di e aktual Prome Minister señora Silveria Jacobs. Pa loke ta trata e dia di awe, nos tin ku bisa ku radionan, radio emisoranan ta kan kan di diferente di e kandidatonan aki ku tin por lo menos kuater entrevista na diferente radio emisoranan aki na e isla di Sint Maarten. Un bia mas pa nan por trese nan puntonan dilanti pa loke ta trata e elekshon di nuebe di yanüari próksimo. Nan ta bisa ku third time is the charm. Dus e siudadanonan mes aki aya tin un tiki konfushon ta kiko tin ku sosodé, di kon e snap election aki ta bolbe tuma lugá, e di tres manera nos a bisa for di 2016. Anto nan ta bisando ku ya ta e mesun personanan ku tabata den e gobièrnu anterior, gobièrnunan anterior, ta e mesun personanan ku nan tin ku vota. Hopi ta e buzzwordsnan ku ta trese ta bini dilanti dulanti di e kampaña aki. Article 59 ta bini dilanti, e hospital ta bini dilanti, e geschil esei tambe ta bini dilanti. Dus hopi di e debatenan ta e tres puntonan, hopi di e debatenan ta konsentrá rondó di esaki. Klaro boso tambe por a apresiá e debatenan tambe na Dutch Caribbean TV a traves di TV Carib direkto for di Sint Maarten. Pues esei ta pa loke ta trata e informashon inisial ku nos tin pa bo durante di e temporada aki, e dos dianan ku nos ta akinan. Mas nos ta trese pa bo, nos tin diferente entrevistanan ku nos ta trese pa bo, pa abo por sigui tur paso a paso kiko ta sosodiendo pa loke ta trata election. Esaki ta Election Watch Sint Maarten 2020, trese pa bo kortesia di Dutch Caribbean TV, TV Carib, Meritza Haakmat y tras di camera nos tin Mister Devondre Jones. Te próximo ocasión.